Haste journalist songni tangnok Agartala Press Club ni mungwi social media o kaisa motha, kaisa group swnamkha. O koktwma awai kheno dalbidal mohol rogo kasammani nukjakha. Patimungno twiwi koktwma panda khwlaiwi khuk hengkha Agartala Press Club ni achukphang Jayanta Bhattacharjee. Koktwma pandao bo saklaikha, Agartala Press Club ni mungwi social media o group swnammani patimungo Agartala ni khoroksa journalist phano gwdaljak kwrwi. O patimungo rangni bwkhaktwibo gwdaljak tongo hwnwi dalbidal koktwma rogo kasamani aborokno twiwi bo khuk hengkha Jayanta Bhattacharjee. Bo teibo saklaikha, Press Club ni naikolnairok rangni bwkhaktwi mungsa patimung bai gwdaljak tongkhe aborok proof mankhe Press Club ni naikolnai committee ni ojama song thai yakarwi rwnai. Abo hai patimungno twiwi dambrwi chisar jora khathorwi challenge rwkha Agartala Press Club ni achukphang Jayanta Bhattacharjee. Bo teibo saklaikha, Agartala Press Club ni salbrum brumno koktwma thumnai wngwi samung khlaio hwnwi. স্পষ্টভাবে একটা কথা বলতে চাই যে এই যে গ্রুপ করা হয়েছে, এর সঙ্গে আমাদের কোনো সম্পর্ক নেই। আচ্ছা, আর দ্বিতীয় কথা হচ্ছে যে আগরতলা প্রেস ক্লাবকে জড়িয়ে টাকা পয়সা ইত্যাদি অভিযোগ যেটা করা হয়েছে, সেটা যদি আগামী 48 ঘন্টার মধ্যে কেউ প্রমাণিত করতে পারে, সেটা যদি প্রমাণিত হয়, তাহলে আগরতলা প্রেস ক্লাবের এখানে পরিচালন কমিটির যে সদস্যরা রয়েছেন, তারা সবাই পদত্যাগ করবে। হ্যাঁ, আমরা আবারও বলতে চাই যে কোনো রকম দুর্নীতির সঙ্গে যদি আমাদের এই প্রেস ক্লাবের জড়িত থাকার বিষয়টি প্রমাণিত হয়, তাহলে আগরতলা প্রেস ক্লাবের এই পরিচালন কমিটি পদত্যাগ করবে। Kokthum pandao Agartala Press Club ni achukphang Jayanta Bhattacharjee teibo saklaikha je koktwma rogo Press Club ni mungwi kok kasamani, a koktwma tangbedek rogo dakti kheno protest letter rohorjaknai. Press Club Committee ni achuklaimungo gosimung naharjakha hwnwi sakha. Bureau Report, Kokkhorang.